Assalamualaikum. Salam. Kita diiringin lagu jali-jali aja. Boleh. Mereka sendiri. Ya. Biar nggak kosong ya. Biar nggak sepi. Iya, kita sepi. Indonesia aja sampai kelar. Ini beli takjil yuk. Ya, kalau belakangan.